Tunin ka omna paninah ka Zomipihte i Topa Jesu min in na khut taklam uh kong len hi. Pasian in hun manpha hong pia kikin hun kilawm ngah kik i hih manin Pasian thu sau lo khat kikumkhawm kik lehang ka ut hi. Hong sau het lo ding ahih manin hehpihtakin a tawptan hong ngaihsak in. Tua dingin Luka lian 5 a neu 11na simin Pasian thu kikumto khawm pah ding hi hang. Tui gei-ah gunkuangte uh a tunpih khit uh ciangin a na khempeuh nusia in Jesu a zui uh hi. Topa in i simkhiat a kammal mimal kim adingin ah a thakin hong zatsak ta hen. Hih laitengah i Topa Jesu le Simon Peter te, James te zongin a kimuh khit tak uh ciang i Topa Jesu in ngasa na mat bangun mi a mante kong suaksak ding hi, ci-a tua khit tak ciang hih ngabenga a kivakte in ah a na khempeuhte uh nusia in Jesu zui pah lian uh hi. Tunin a bang thulu zang leng ut ka hiam cih leh na nusiat dingte na nusia hiam cih thulu na zang leng ka ut hi. Tunin Khristian i hih mah bangin piangthak kici i hih leh i nusiat dingte i nusia taktak hiam cih tunin a kikumkhawm ding hi hang. I nusiat dingte in bang hiam cih leh khatna ah mite gensiatnate khawng ahi hi. Ei Khristian kici piangthak kici in ei hoihna bekbek kimu in i hoih lohnate kimu lo in mite hoih lohna khawng bekbek kimu a mite kigensia thei mawk hi. Tua bang Khristian kicite in a nusiat dingte uh nusia lo in a nusiat dingte uh a tonpih lai ahi uh hi. Jesu nung a zuihna uh a nusiat dingte uh nusia kha lo uh ahih manin a van uh gikin a ngen le a gunkuang uh pua kawmsa in Jesu nung zui ahih manun Jesu nung lianah ton kha lo in Jesu zong gal muh kha lo zel uh hi khat veivei. Tua ahih manin tunin na nusiat dingte na nusiat kei a ahih leh na van gik mahmah ding a, khat veivei Jesu zong mu kha lo in Jesu tawh zong tonkhawm kha lo in ah na van puakte gik lua ahih manin Jesu na pha zo kei ding hi. Hih laitengah ngabengte in a kivakna uh, ngasa a matna uh a ngen uh nusia in, a gunkuang uh nusia in tuili lamah pai nawn loin Jesu paina na ah a na khempeuh uh nusia in Jesu zui uh hi. Tunin piangthak kici, Khristian kici mi tampi takte in ah a Khristian mipihte uh a hoih lohna bekbek mu uh a, tulai bang leitungah kikhop thei lo ahi tawh Satan in mihingte lungsim a nakpi takin na sem in i Khristian mipihte bangma sim lohna, a hoih lohna bekbek uh muhna le thusim lohna, ei mahmah kiletsakna, pil kisaktawmna a tuamtuam Satan hi nasepna i nuntakna tamcih takin tam ta hi. Tua ahih manin tunin hihte khempeuh i nusiat ding hi a, Jesu nungzui i hihna ah mite hoih lohnate khawng gengen ding hi lo hi hang a, mite hoihnate gen a, Pasian hoihna gen a, ei mahmah kisittel a, eima nuntakna mahmah a kientel dingte i hi hi. Tua ahih manin i nusiat ding pipi pua in Jesu nung i zuih manin Jesu tawh tonkhawm thei loin i nuntakna haksatna tampi hong tungah i van gik mahmah in Jesu mel pen i tungah kilangkhia kha lo hi. Tua ahih manin tunin na nusiat ding ahi mi gensiatna, mite hoih lohna muhna bekbekte khawng na nusia hiam? Tuate tawh a tonkhawm lai na hih leh na na khempeuh nusia lo a Jesu a zui na hi hi. Na khempeuh nusia loin i nusiat ding mi gensiatna Satan hi vanzat ahi, Satan hi gah ahi, khanin kha kilote in nasep gah ahi, mite hoih lohna muhna bekbek, mi gensiatnate bekbek tawh i nuntakna i zat lai-a tuate i nusiat kei leh Jesu tawh kituak lo ding hi. Jesu nungzui taktak hi lo ding hi hang. Jesu nungzui taktak ahite in Jesu mah bangin a lungsim uh siangtho in, mite kihuai in, mawhna khialhna tawh kidim ta mah le uh, mite hoihna bekbek mu uh hi. Jesu in a kiangah numei paktatte a pai hang, nang numei paktat hi teh ci-in a hoih lohna muhsak kei. Jesu na kiangah miphakte a pai ciang nang miphak a kihhuai ci kei. Jesu na kiangah mittawte, khialbaite zongin mite tawh a omkhawm lo mi nin cia mihingte in a muhte a kiangah a paitak uh ciang Jesu in a hoihna bekbek uh muhsak a, damlote damsakin, numei gina lote, mi ngeina, mihoih a suah theihna dingun Jesu in a mawhnate uh maisakin, Jesu in a hoih lohnate uh muh cih thadahin a hoih theihna dingun lampi zonsakin, Jesu in a van gikhempeuhte uh, a na khempeuhte uh, a nusiat dingte uh a nusiat theihna dingun Jesu in panpih hi. Tunin ei Khristian kici mi tampi takte, siate nangawn, Pasian nasemte, upate, i Khristian mipihte, innkuanpihte a kipatin a kuamah peuh Jesu muh danin kimu kha lo thei hi. I nusiat ding i nusiat loh man ahi hi a taktakin. I pianthak a Jesu tawh i kimuh taktak leh tuate pen kinusia pelmawh hi. Tua ahih manin tunin tuate na nusiat nai kei leh Jesu tawh kimu ing na cih hang a kimu taktak nai lo na hi kha ding hi. Tunin hoihtakin a limtakin kisittel huai mahmah hi. Tua ahih manin hih laitengah Jesu tawh a kimuh tak uh ciang a na khempeuh a nusiat mah bangun, nang zong kei zong Jesu tawh a kimu taktak kici i hih leh, hih i nusiat ding ahi leitung ci le sa deihna, a hoih lo tuamtuam ngaihsutna, i kam pana pusuak a hoih lo tuamtuamte ahi zongin, i gamtatna a hoih lo tuamtuamte khempeuh i nusiat ding ahi hi. Leitungah Khristiante sungah en lehang, pawlkhatte makai a sep laitakun Jesu lungsim mah a pua tawh kibangin, Jesu a nei taktak mah tawh kibangin, mite tawh kiho le zong kamnem dakdakin a nuntakna zong etteh huai mahmah hi. Ahi hang makai hong cin nawn loh ciang, makai hong sep nawn loh ciang, tuate koi ah om ta hiam cih dingin makai a semte zahtak loin, siate zahtak loin, thusim loin, Pasian thu umte thusim loin, amau ut bang gamta in phamawhsa loin, poisa loin veina, pawlpi veina, khamangthang veina, mite veina cih bang zong nei se loin, kei a hi kei, kei sep ding hi kei, kei tavuan hi kei cih danin a nuntakna a zang mi tampi tak om hi leitungah. Tua bangte in Jesu tawh a kituak takpi ahi ding uh hiam? Jesu tawh a kimu takpi ahi ding uh hiam? Jesu tawh a kimu takpi hi leh tuate a nusiat ding uh ahih manin nusia ding uh hi, ci-in ken ka khensat hi. Tua ahih manin makai sem in sem kei ta leh, kikhop thei in kikhop thei kei ta leh, Pasian phat thei in phat thei kei ta leh, a nuntakna kikhel lo, mite it theih ding banga it a, mite hoihnate mah mu a, makai a sep sung bek hi loin, biakinn a om sung bek hi loin, mi tawh kikholh sung bek hi loin, a omna peuhpeuh ah Pasian tawh a kizom, Jesu tawh a kimu ahih nak leh, a nusiat dingte nusia ahih manin, a nuntakna thankik pan kikhel pempum, kikhel zelzul cih bang om thei lo hi. Tua ahih manin biakinn sung khawng ahi zongin, makai sep sung khawng bek ahi zongin, Pasian ta dana i kingaihsut leh Jesu tawh a kimu nai lo hi hang. Pasian ta i cihte in a manpha a etteh ta nuntakna in nungta uh hi. Tua bangin a tawntungah a nungtate in ahih leh Jesu tawh a kituak taktakte hi uh a, a nusiat dingte uh a nusia taktakte ahi uh hi. Tua ahih manin tuni in hih laitengah ngabengte in a nusiat dingte uh nusia in Jesu nung a zuih tak uh ciang, a nuntaknate uh kikhel a, ngabengin lui khawngah pai nawn loin, khua sungah khamangthangte kiangah Pasian thu gen in, ngasa tampi a man mah bangun mi tampi tak Pasian adingin man uh hi. Tunin i pianthak ma i nuntakna luite i kenken lai-a, i puakpuak lai-a, a hoih lo ngaihsutna, a hoih lo gamtat kampauna, Pasian thu tawh kituak lo nuntaknate a kengkeng a neinei lai i hih leh, i nusiat dingte a nusia nai lo, Jesu tawh kituak taktak nai lo hi kha ding hi hang. Tua ahih manin nang na nuntakna nang le nangmah na kitel penpen a, kei zong ka nuntakna keimah ka kitel hi. Mite in hong tel sang ka kitel zaw hi. Bangci bangin kam ka pau a, bangci bangin ka gamta hiam, ka ngaihsutna bang om hiam cih Pasian le kei bekin ah ka tel pen hi. Nang zong tua dan na hi hi. Tua ahih manin na nuntakna hoih takin ah limtakin kisittel in, kingaihsun in. Na nusiat dingte na nusia takpi hiam? Na nusiat dingte nusia lopi in Jesu nung a zuizui na hi hiam cih tuni-in ah kisittel huai mahmah hi. Tulai bang kikhop thei lo ahih manin, online ah, WhatsApp ah, Facebook ah, YouTube lam pan ahi zong comment hi ta leh, mite kiho in thu kipost in, comment na khawng ahi zongin i simsim tak ciang comment na pan mite nuntakna kimu thei hi. Na comment na pan mite nang kua mi na hiam cih hong tel uh hi. Mi thu post khat na comment na pan mi na hihna hong tel mahmah uh hi. Tua ahih manin kikhop thei lo ahih manin ei ut bangin mite hi thu post peuh ahi zongin kicomment in, mite khawng kiko in kizahpih in, ei bek a pil pen, a siam pen, ahi pen kisa in, ei bek a thei pen kisa in, mite in thu khat post le ahih kei leh mite hi mite a i comment tak ciang i ut bangbangin mite natna ding khawng ahi zongin i comment a, mipilte in ahih leh simin comment se len tua bangin ah, aw nang tua dan maw ci-in na hihna, i hihna hong tel lel uh hi. Tua ahih manin tuni-in ei Khristiante ahih leh mi thu post te comment na mahmah pan zong i hihna, Pasian ta i hihna mite in a muh ding uh kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in mite i hopihna pan ahi zongin, mite tawh online pan i kiho dan pan ahi zongin, mite in nang kua hi a, Jesu tawh kituak khin na nusiat dingte a nusia na hiam, ahih kei leh na nusiat dingpi a puapua la na hiam cih na kihona uh pan hong tel mahmah ding hi. Kidophuai mahmah hi. Khristian kici i hi a, Jesu tawh a kimu taktak i hih leh, tua i nusiat dingte kinusia in, i nusiat dingte kipuapua kitonpih nawn lo a, lungsim siangtho, itna, ahih kei leh mite hehpihna, mi tawh kilemna cihte pen nuntakna thak Jesu tawh kimu khin nuntakna a nei le nusiat dingte a nusiate hi nuntakna ahi hi. I nusiat dingte a luinate i nusiat ciang a thak hong tung a, denai gente itna khawng ahi zongin, mi tawh kilemna, kiho theihna, mite hehpih theihna, mite zahtakna, mite thupi simna cihte pen nuntak thak, a luite i nusiat khit ciang hong lut ahi hi. A luite in bang hiam cih leh kiphatsakna, kipilsakna hi, kisakna, mite thusim lohna, kuamah zahtak lohna, kei a pil pen hing, kei kicihna lungsim nuntakna pen a lui nuntakna hi a, tuate pen i nusiat ding ahi hi. Tuate tawh a tonkhawmkhawm lai na in le hoihtakin a kingaihsun in, hoihtakin a na nuntakna kisittel in. Jesu nungzui hing, Pasian ta hing na cih hang, na gamtatna in ah pia lo hi. Na gamtatna pen Pasian tate gamtatna dan hi lo hi cih mite in hong muhsak ding hi. Tua ahih manin kei ka hi a, nang na hi zong sanggam, Jesu Khrist Pasian Tapa a um a nei taktakte i hih leh, i nuntakna gah, i gah, i nuntakna ahih manin tua gah pen mite nek theih ahih ding kisam a, mite in hong nek theih kei a, mite tawh i kikholh theih kei leh kisittel huai mahmah hi. Mite in i gah ne in a gil uh a vah theih kei a ahih leh kisittel huai mahmah hi. A gah lo a hutpi, gah a nei lo hi ding hi hang. Gah a nei lote kiphukin mei ah kikhul ding hi. Tua ahih manin tuni-in na nusiat dingte na nusia hiam? Na nusiat dingte na nusiat nai kei leh nusiat sawm in. A hun om lai-in, leitung hun sia ta hi. A hun om lai-in kikhel sawm in. Na gah kei leh kiphuk ding hi. A gahte a gah semsem nadingun kipuah ding a, ni tawp ni ciang Pasian tawh a tawntungin nuamtakin hun zangkhawm ding uh hi. Na gah nai hiam? Na nusiat dingte na nusia nai hiam? Na nusia nai kei hiam cih kitel mahmah ding i hih manin a kuamah tek a kisittel dingin i genna tungtawnin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam.